Imaynalla tarikunkichik munasqa hermanos, kunan p'unchay tumpatawan yacharisun maychus kay Biblianchikmanta sapa p'unchay yachanchik kunan día parlasun maychus kay ángeles nisqamanta. Kay tarikun kay Salmos 34 nisqapi versículo 7. Ima niwanchiktaq chaypi ahnata niwanchik. Señor Diosqa ángeles ninqa Señor Diospa manchikuqkunata munakuspa qhispichispa. Ahnata niwanchik y Dios ninchik kay hallp'aman apamun maychus kay ángeles nisqata nuqanchikta qhawanawanchikpaq nuqanchik sumaq kusisqas tarikunanchikpaq chayrayku munasqa hermano ama qan riychu waq laduman Dios ninchikwan tarinakuy pay kay ángeles ninchikta qaman apamun qhawanasunkupaq sumaq kusisqa tarikunaykipaq chayta nispa ripunchik q'ayakama kachu.